Phi ka jingskhet kani toh ka sien kawa ynñiaw mo phi toh. Ni ka election ka dep i leh tæ kani toh ka waroh election MLA, MDC, ward commissioner. Kani toh ka sien kawa 12. Katæ da kawa hi ka record. Tæ ha kani toh ka jingleh yong nga ka da pynkhreh na mynta wow jop kani ka kynti. I leh pynkhreh mynta wow jop, i leh khreh chitom neibhah wa yoh wa ka District Council tæ da pat. Da hap ko, neida sñiaw wa toh wow yeñ u leh biang. Wow poi ka thong yong ka jingjop, wow paidbah e lad ki nga wow poi ka thong yong ka jingjop. Yow yoh pynkhai im biang ka District Council, kamwa jooh man ka ki por ka mynchwa. Kamwa man kani la pait noh, sdang kani ka term ko da dep 6 snem. 5 snem ka term jingskhet, da e ko bonus kam ong 1 snem. 6 snem. Na wa sdang kani ka term du 2019 hadooh 2025. Ki staff yong ka District Council suffer ki. Em ka jingduh tulop ko chyrkhei. Hadooh kani leh dang sah 11 bnai ka tulop pynsu, em ta ki staff yong ka District Council. Ya da pynpyrkhat ki nga, pynman ki nga wow yeñ wow leh biang kani ka kynti. Yow poi ka thong yong ka jingjop, yow yoh revive biang ka District Council, pynwan biang ya itu i dur wa rim yong ka. Neibhah wa yoh wa em ka jingma, ymtoh du kat ki staff yong ka District Council, hynrei ka jingma toh ya ka jaitbru yong i mynstep man kawi. Lada jia wa Governor u take over u na ka por cha ka por ka District Council, da poi por wa daw take over ka central government ka. Lada take over ka, la prescribe ka ka Sixth Schedule, man ka ka jingduh wa khroo, pynduh ka i ka jinglong tre khyndaw ka chiap, pynduh ka i ka dustur ka riti, nadong hadong. Daw man i at par kita ki em cha ka mainland, cha ki dkhar stai, kiwa na Assam chaneiñ chatai, ka khyndaw ka chiap man ka yong ka sorkar. Hynrei du i donhi chaini cha North East, e kyrpang ka central government, ha ki por ka mynchwa, e daw ret ka ka Sixth Schedule, pynpsiah ka constitution yong ka ri India. E daw em kam i chibun ki amendment ki wow bud dien i neini chakhmat, hei wow wan thooh, kamon wow thooh ki lad ki luti wow pynsuk ya ka District Council, wow pynsuk ya ka jaitbru yong i, ka mia yong nga yong phi, yow suk yow saiñ ki, yow yoh ya ka direct funding, katkam ka jingangnud ka jingthrang yong ka central government, wa katkam ka jingthrang yong i neini na district leh ka jooh. Ni toh ka jingpynkhreh nga wa yoh wa em ka jingma neibynta ka ri wa ka jaitbru ka maya yong nga yong phi. Ya daw ye ne wow wan ne wow e ka, wow li file ka nomination paper yong nga ne. Yow ye ne leh ryngkat wa pan ka jingkyrchan u paidbah, de wa nga sñiawbha e ka lad nga sa chisien, wow ye ne kani ka kynti wow poi ka thong yong ka jingjop, yow yoh pynkhai im ka District Council leh wi tawan. Yow leh jia kamni ha kani ka 6 snem. Nalor wa kut ka 5 snem ka term ko chi term. Sa ka bonus kam ong phi ne, dang yoh ki sa 1 snem. Kat leh ym ye ka pynkhai im ka. Tæ daw em kam ya wow poi tæ District Council, yow sñiawthooh wa ye u leh ini waroh. Yow sñiawthooh wa ym ye tæ ym pan da tang pan leh. Tæ yow sñiawthooh wa ye u pynkhai im ka, lada ki paidbah e lad nga wow poi biang ka District Council tæ.